Salam alaikum, bienvenue à votre TD de physique 1 mécanique du point. La même chose في la vidéo هذا حنشوفوا كيفاش نحلوا l'exercice numéro 3 de la série numéro 4 dynamique du point. نقراو l'exercice ensemble. Une particule de masse m est lancée à la vitesse v0 à partir du point A0 situé au bas d'une trajectoire demi-circulaire de rayon R voire la figure. On néglige les forces de frottement. كيما l'exercice اللي قبل. عندنا trajectoire demi-circulaire de rayon R. حنلانسيو une particule à partir du point A0 avec une vitesse initiale. مرة هذه ندفع la particule avec une vitesse initiale V0. هنا V0 existait. Donc, la particule se démarre dans le trajectoire circulaire vers le haut. يعني من A0 à B. هذا هو le sens de mouvement de la particule. يعني même d'après le θ, le sens de θ, نعرف بلي le sens de mouvement est vers le haut. هذه première remarque. Deuxième remarque, la particule se déplace dans la piste. في نص le trajectoire demi-circulaire. يعني مش على برا وإنما من الداخل. حطيت la particule هنا وديمارت. En plus, l'exercice قال لي on néglige les forces de frottement. Là, on a trois questions. Premièrement, établir les équations de mouvement dans le système de coordonnées intrinsèques. Deuxièmement, déterminer l'expression de la vitesse angulaire et la force de contact. Troisièmement, quelle est la condition sur V0 pour que la particule arrive au point B ou bien s'arrête au point B. On commence maintenant à résoudre notre exercice, encore l'exercice. Établir les équations de mouvement dans le système de coordonnées intrinsèques. C'est la première question. Pour établir les équations de mouvement dans le système de coordonnées intrinsèques, il faut utiliser la loi deuxième de Newton ou bien le théorème du moment cinétique. Mais dans cet exercice, on va appliquer la loi deuxième de Newton. هنا la question ما حددتليش واش من méthode نستعملها ولا la loi. Donc je suis libre. Mais حنا حنحلو l'exercice هذا par la loi deuxième de Newton. Donc avant tout ça, on schématise encore notre figure sur le tableau. On a le déplacement de la particule اللي هي هذه en bleu من A0 A vers B. Le sens de mouvement. Lancée à la particule à partir du point A0 avec une vitesse initiale V0. On a une trajectoire demi-circulaire de centre O et de rayon R. Donc, pour appliquer la loi deuxième de Newton, on va utiliser le principe fondamental de la dynamique qui s'énonce comme suit: la somme des forces extérieures appliquées à M mobile égale à M gamma. Donc, كما قدرنا في l'exercice اللي قبله قلنا أول خطوة لازمت لي نروح نرسم le repère d'étude اللي هو le système de coordonnées intrinsèques, c'est-à-dire نرسم le repère intrinsèque de base et T et IR. قلنا vecteur unitaire tangentiel et vecteur unitaire normal نرسمو في اللابيل نتاعنا اللي هي في le point A ولا la particule. نبداو بالUN كما قلنا هي le plus facile parce que dirigé vers le centre ولا la concavité du trajectoire. نطراسي UN ولا بالنا UQ perpendiculaire à IN ou le sens نتاعها l'accroissement de θ ولا bien le sens de mouvement comme suit. Deuxième pas, ثاني خطوة نروح نمثل les forces appliquées à notre particule. Donc voilà, عندنا la force de poids et la force de contact ou la force de réaction du plan. المرة هذه مثلنا N vers le centre. علاه؟ لأنه la particule من قبل وانا نقول باللي راهي ديبلاسي في الانترن يعني الداخل تاع التراجكتوار هيك رايحة هيك مش على برا. Donc le contact ما بين la particule ou la surface de la piste هنا يعني vers ce sens. Donc قلنا P c'est la force de poids comme d'habitude, N force de contact ou la force normale de la réaction du plan. On écrit là P plus N égale à M gamma. Pour déterminer les équations de mouvement, il faut faire projection de P N gamma sur les axes du mouvement. اللي هما l'axe tangentiel et l'axe normal. Donc comme suit. L'axe tangentiel هو هذا et l'axe normal هو هذا.
دونك نبدا لا بروجيكسيون دو بي. ما ننساش انه هذه تيتا هذه aussi تيتا. فوالا لا ميم شوز هذه تيتا. نبدا لا بروجيكسيون دو بي على لاكس طونجونسيال. تعطيني بي سينيس تيتا اون بليس ناقص على خاطر راهي لانفيرس تاع او تي. نكتب ناقص بي سينيس تيتا. فوالا دونك بي ندير لا بروجيكسيون سور لاكس نورمال. نلقى هذه واش تمثل بي كوس تيتا ناقص باسكو راهي لو سونس تاعها انفيرس لو سونس دو يو ان. مانتونو ان ان مع الاي تو سي زيرو مع الاي ان دونك زيرو ان. جاما تاع الانترانسيك سميناها جاما تي اي جاما ان. La même chose, ندير la somme تاع les composants d'après la loi deuxième de Newton selon cette forme. Moins pi sinus θ plus 0 égale à m gamma t. Moins pi cosinus θ plus n égale à m gamma n. Sachant que gamma t et gamma n sont donnés par ces relations, je vais dire tout simplement moins pi sinus θ plus 0 égale à m fois dv dt moins pi cosinus θ plus n égale à m v carré sur r. هذو les deux équations نسميهم les équations de mouvement ونعطيهم 1 et 2 parce que حنutiliزيهم باينة بلي حنutiliزيهم في les questions اللي جايين. On a fini la première question, on passe maintenant à la deuxième question. Déterminer l'expression de la vitesse angulaire et la force de contact exercée par la piste sur la particule au point A. L'expression de la vitesse angulaire, نبدأ بلا vitesse angulaire, le symbole تاعها هو oméga. Donc, on utilise l'équation 1. نرجعوا les équations de mouvement. عندنا هذه ايكواسيون دو موفمون هذه ايكواسيون دو موفمون. حنوتيليزي واحده منهم باش نلقى لا فيتيس اونغيلير. ما ننساش بلي لا فيتيس اونغيلير ولا فيتيس لينيير في اللي هي هذه ولا هذه عندهم رولاسيون بيناتهم. يعني نقدر نوتيليزي ليكواسيون 1 ولا 2. هذه بروميير شوز. دوزيام شوز انه ما نقدرش نوتيليزي دوزيام ايكواسيون باسكو عندي ان وان دومونداها مني بعد السؤال هذا. قال لي القى لا فيتيس اونغيلير ومن بعد قال لي لا فورس دو كونتاكت ان. دونك سي امبوسيبل نستعمل لا ريلاسيون 2. On utilise l'équation 1 comme suit. Remplacer P par mg, نريح الام على الام. On trouve cette relation moins j sin θ égale à dv dt. Alors لهنا حندير changement de variable dθ باسكو حننتيغري بارابور à θ. نضرب ونقسم في dθ. Et on écrit la forme suivante, dv dθ fois dθ dt. Sachant que la vitesse v égale à r dθ dt. Et on a aussi dit que la signification, la dérivée de θ présente quoi? La vitesse angulaire, oméga. يعني دابري لا روتاسيون هذه واش حابين حنا؟ حابين نكتبو في بدلالة اوميغا على خاطر ليكزارسيس واش طلب مني نلقى لا فيتيس اونغيلير. ما طلبش مني لا فيتيس لينيير في، لازمت لي في نحولها لاوميغا. الوغ واش ندير؟ رومبلاسي دي تيتا دي تي لهنا بار اوميغا. تولي في تساوي ار اوميغا. في تساوي r oméga ou bien comme cette forme. Alors je vais dire v هذه remplacer par r oméga ou dθ dt هذه remplacer par oméga باش نلقى la vitesse angulaire. قلنا هذه vitesse linéaire وهذه vitesse angulaire. Remplacez le v par oméga r و remplacez dθ dt par oméga. نخلي oméga في كوتي باش نكملها ونلقى لا فيتيس اونغيلير ولو غاست نقلبو على لوتر كوتي. عندنا اوميغا دي اوميغا نخليها في كوتي. ار ترجع لهنا ترجع في المقام. دي تيتا رجعها لهنا هاي. دوكا نكمل بالنسبه لتيتا وبالنسبه لاوميغا كوم سويت. لا فارياسيون تاع اوميغا راهي فيتيس اونغيلير وهذه فيتيس لينيير. وحنا ليكزارسيس قالنا لونسيو لا بارتيكول
نتاعنا من A0 avec une vitesse initiale V0. مادام هذه تكزيستي تسمى هذه aussi تكزيستي ونسميها أوميغا 0 في ليتا إنيسيال، يعني أوميغا فاريي من أوميغا 0 حتى الأوميغا. تيتا فاريي من 0 لتيتا. نرجع للشيما تاعنا. بون هاي لو شيما تاعنا، تيتا فاريي تبدا من 0 وتمشي وتزيد، دونك الانيسيال نتاعها هو 0، اما في 0 ديجا تكزيستي. فوالا من 0 لتيتا. تكامل تاع اوميغا هو اوميغا كاري سور 2، تكامل تاع سينيس تيتا هو ناقص كوسينيس تيتا. دونك اوميغا كاري سور 2 موان كوسينيس تيتا. ما ننساش لي بورد دو الانتيغرال توجور ندير الفينال ناقص انيسيال. هنا ترجع لي اوميغا كاري سور 2 ناقص اوميغا 0 كاري سور 2. فوالا موان جو سور ار. لهنا موان كوسينيس تيتا موان كوسينيس 0. الوغ ندي 2 على لوتر كوتي ترجع لهنا، تبقى لي اوميغا كاري موان اوميغا 0 كاري ايكال موان 2 جو سور ار 1 موان كوسينيس تيتا. لا ميم شوز اوميغا 0 هذه aussi نديها à l'autre côté sous cette forme ناقص ترجع بليس. نحي الكاري وندير لا راسين ونقول لا فيتيس انغولار اوميغا finalement s'écrit sous cette forme اوميغا 0 كاري موان 2 جي سور ار كوسينيس تيتا موان 0، باسكو نحيت الناقص هذه دخلتها لهنا ودرت قلبت درت كوس تيتا موان 0. هذه هي اوميغا la vitesse angulaire. On a fini la deuxième question. On passe maintenant à la deuxième partie de la question numéro 2. Déterminez la force de contact exercée par la piste sur la particule au point A. Donc, pour déterminer la force de contact, on va utiliser l'équation deuxième du mouvement. Moins pi cosinus θ plus n égale à mv carré sur r. Alors n égale à p cosinus θ plus mv carré sur r. P c'est mg et v c'est oméga r. علاه remplacer v par oméga r. أنا comme donné في l'exercice معلومات عندي علاقة تاع اوميغا، نحاول نعوضها له. دونك ار تروح مع الار كاري تبقى لي ار وحده واوميغا كاري كي نجي رومبلاسي اوميغا كاري يروح مع لا راسين. الوغ ننشر ام ار على اوميغا 0 كاري اي على هذه aussi سو سيت فورم. مي قبل ما ننشر هنا اوميغا 0 حنرومبلاسيها نرجعها فيتاس. حنا على بالنا بلي اوميغا تساوي في سور ار. اوميغا حنا في تساوي اوميغا ار، الوغ اوميغا تساوي في سور ار و اوميغا 0 تساوي في 0 سور ار تو بويسونس كاري. بيان واش ندير؟ نريح ار هذه مع هذه ومع الكاري هذه تبقى لي ار وحده لهنا، او ميم طون ندخل الام هنا والام هنا، تولي 2 ام جي لهنا وهنا تولي ام، وهذه تقعد كيما راهي. لا ميم شوز لهنا تخرج لي كيما ليكزرسيس اللي قبل، اللي هنا تخرج لي ان ايكال هذه بليس 3 ام جي كوسينيس تيتا موان 2 ام جي، ونخرج الام جي كعامل مشترك. ام جي نلم هذه مع هذه تولي 3 وهنايا موان 2، ونخرج ام جي كعامل مشترك ونقول ان تيكري سو سيت فورم ام في 0 كاري سور ار بليس ام جي فوا 3 كوسينيس تيتا موان 2. حنا كي نجيو نكومباريو لا فورس دو كونتاكت ان هذه مع ليكزرسيس 2 اللي قبل هذا، لقينا لا فورس دو كونتاكت ان تيكري سو سيت فورم كي من هكا بعد. مي في ليكزرسيس هذا لقينا هذه العباره الزايده على خاطر لونسينا لا بارتيكيل افيك اون فيتاس انيسيال، عليها لازم فيتاس انيسيال تكزيستي في لا ريلاسيون. ليكزرسيس اللي قبل قلنا لا فيتاس انيسيال 0، ما هذه ما تكزيستيش. Donc on a fini la troisième question, on passe maintenant à la quatrième question. Quelle est la condition sur V0 pour que la particule arrive au point B? Donc ما هو الشرط في السرعة الابتدائية pour que la particule توصل للنقطة B ولا تتوقف عند النقطة B، سواء توصل ولا تتوقف.
سي كيف المهم انا نوصلها عند النقطه بي. اذا عطيتها فيتاس سرعه كافيه حتوصل، واذا عطيتها فيتاس ناقصه قادر توصل لهنا تعاود تحدر، ولهذا لازمت لي نعطيها ان فيتاس نيسيسير بوغ اريفي او بوين بي. فرضا عطيتها ان فيتاس في زيرو نيسيسير، باينه بلي لا فيتاس حتمشي وتتناقص حتى تنعدم، المهم تتناقص. عطيتها ان فيتاس نيسيسير وصلت لبوين بي، واش تصرى لا بارتيكيل تاعنا؟ عندها دو بروبابيليتي، احتمالين، يا اما تسقط باسكو لا فيتاس فضت، واذا كانت لا فيتاس مازالت تكمل مي تخرج عن المسار النصف الدائري، يعني تغادر لو تراجيكتوار دومي سيركولير. في لي دو كا وشي هما لي فورس ابليكي ا لا بارتيكيل؟ كاين غير لا فورس دو بوا ان ما تكزيستيش، على خاطر ولات لا بارتيكيل ماهيش اون كونتاكت مع لا بيست. مادام ما كانش كونتاكت ما كانش فورس دو كونتاكت، الوغ ان ايغال زيرو، وهذا الشيء اللي حنستعملوه. بون encore notre schéma, si la particule arrive au point B, la particule arrive au point B, معناتها déjà del θ égale à P sur 2. هذه première chose. و deuxième chose حكينا فيها وقلنا n égale à 0. Alors on va utiliser les deux informations هذو باش نلقاو la condition sur V0، يعني نلقاو la vitesse V0 nécessaire. Car au point B, la particule s'arrête ou détache la piste. Donc, N, نحط l'expression de la force de contact, نعوض θ بالP sur 2 ونديرها égale à 0. Donc, قبل ما نعوض θ donc déjà حابين حنا في 0. Donc نجبد هذه à l'autre côté وندير هذه à l'autre côté. تولي عندي 1 في 0 carré sur R égale à moins mg 3 cosinus θ moins 2. تروح الام مع الام والار ردها من هي، نحي الكاري ندير لا راسين اي او ميم طون نعوض θ بار بي سور 2، وهنا بالنا بلي كوس بي سور 2 كوس 90 درجة هو 0. تبقى لي ناقص 2 ناقص مع الناقص ترجع كيس تولي 2 ار جي، نحي الكاري ترجع لا راسين 2 ار جي. دونك فيتاس nécessaire donné à notre particule pour arriver au point B, il faut être égal ou supérieur à la racine de Rg. C'est-à-dire واش قاعدة نحكي؟ إذا مديت la particule une vitesse égale à la racine de Rg توصل للبوان B وتحبس. مي إذا مديت لها أكثر من la vitesse هذه توصل للبوان B وتكمل مي تغادر المسار النصف الدائري تاعنا. مي troisième probabilité إذا مديت لها فيتاس قل من هذه ما توصلش للبوان بي، تعاود تمشي شويه تعاود تهدر. Donc on a fini l'exercice numéro 3 de la série numéro 4 اللي هي الديناميك. J'espère يكون الفيديو هذا clair pour vous. Merci pour votre attention. À vidéo prochaine. Salam.